сәлеметсіздер ме? Бұл фазоаптың усилені дозасы. Бұл фазоаптың усилені дозасы Франция өнімі «Minimate in France» деп жазылдыр. Бұның оригинал-оригинал еместігін мынау QR-код арқылы анықтай аласыздыр. Осы QR-кодқа тексерген кезде мынау не шығу керек? Сайт шығу керек. www.fazorb.com шығу керек. Бұл бірінші оригинал екендігін анықтайтын бірінші белгісі. Екінші белгісі ол нажақта датасында. Срок годностиді. Апрельдің 2021 жылдың апрель айында шығып, 2024 жылдың октябрь айында шейін шығарылған оригинал. Одан басқа уақытта басқа даталар жазылған болса, ол жа оригинал емес. Бұл екінші анықтау жолы оригинал екендігін. Ал үшінші анықтау жолы ол іше осындай алтын түстес, осындай золотисты болуы керек. Ішінде міне осындай капсулалар болады. Әр пластинкада 6 штуктан. Және де тағы бір оригинал екендігін дәлелдейтін нәрсе ол мынау блистерларында. Блистерінде жазылып тұрады, 2021 жылы шыққан, 2024 жылға дейін деп. Бір коробкада 36 капсула болады. Сіздерге бір айда 15 килограммға дейін салмақ тастауға көмектеседі. Ең жоқ дегенде кемі 7-8 килограмм салмақ тастай аласыздар. Және де бұның оригинал екендігін анықтайтын тағы бір жолы ол мынау эмблемасында, голограммасында. Оригинал продукт деп жазылып тұр.